1. I feel like I'm in paradise. Aku merasa seperti ada di surga atau senang sekali. 2. What a lovely day. Hari yang indah. 3. I'm over the moon. Aku bahagia sekali. 4. Get lost from here. Pergi dari sini. 5. Is there something wrong? Apakah ada yang salah? 6. I truly appreciate your help. Aku sangat menghargai bantuanmu. 7. I'm so sorry. Aku minta maaf. 8. That's so true. Itu sangat benar. 9. You're absolutely right. Kamu benar sekali. 10. No doubt about it. Tidak diragukan lagi. 11. I totally disagree. Aku sangat tidak setuju. 12. No way. Tidak mungkin. 13. That's not always true. Itu tidak selalu benar. 14. All your hard work has finally paid off. Semua kerja kerasmu akhirnya terbayar. 15. Well done. Bagus sekali. 16. You deserve this success. Kamu pantas mendapatkan kesuksesan ini. 17. You nailed it. Kamu berhasil. 18. Please excuse my ignorance. Tolong maafkan ketidaktahuanku. 19. How have you been keeping? Bagaimana keadaanmu? 20. Not necessarily. Belum tentu.